Nah, ibu-ibu sadayana sakedik anu aku abdi bade didugikeun nya campur ibunya jadi bahasa Indonesia jeung bahasa Sunda nya. Nah nya Sunda ting bilih abdi lepat, bahasa Indonesia ting ge bilih lepatnya tah janten dicampur ibunya bahasa Indonesia jeung bahasa Sunda. Nah, insyaallah ayeuna urang sakedik ngabahas Bu. Ayeuna sakedik urang ngabahas nu kahiji ayeuna jalmi seueur nu bunuh diri. Nya kasus di beberapa berita sudah ditemukan wah orang bunuh diri karena stres dan depresi. Tah jadi engke jalmi nu bunuh diri teh bakal menyesal nah habat solusina maot sakitu we. Engke teh anu bunuh diri teh nyesel nah habat kudu maot solusina. Tah engke ada di sini Bu. Dan yang kedua adalah kebiasaan orang Indonesia bahkan seluruh dunia adalah menunda-nunda pekerjaan. Nah, eta Bu. Jadi jalmi engkewelah. Nah, jadi kalimat engkewelah teh bakal menyesal Bu. Engkewelah ngadamel ieu mah, engkewelah midamel ieu mah, engkewelah rek sedekah mah tah. Engke Bu urang jelaskeun bagaimana orang yang suka menunda-nunda amal soleh nanti akan menyesal di kehidupan nantinya. Nah, itu Bu. Jadi dua yang akan kita bahas di makalah judulnya Bu, lihat penyesalan manusia setelah meninggal. Biasanya orang kalau menyesal kan eta teh ngahare-harekeun amal, gitu nya. Engke deui weh ka masjid mah, engke deui pangajian mah bulan payun, tah kitu tah. Ape-ape teu kabujeng bulan payunna ge nya, kaburu maot. Nah, sebelum itu ibu-ibu semuanya, saya ada prolog terlebih dahulu. Biasanya saya menyampaikan materi sebelumnya ada prolog, di mana prolog ini Bu untuk menguatkan nilai syukur kita kepada Allah. Nah, di dalam Al-Qur'an itu ada di pembuka Al-Qur'an ada surat yang pertama apa Bu? Surat yang pertama dalam Al-Qur'an apa? Al-Fatihah. Al-Fatihah ayat ketiga apa Bu? Tuh. Cicagan eta Al-Fatihah can Al-Baqarah. Tuh. Aya nu Maliki Yaumiddin, aya nu Iyyaka na'budu, cek abi mah Ar-Rahmanir Rahim. Nah, benten-benten Bu, aya Qur'ana sami. Coba Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Jadi ayat katilu naon? Sepakat sanes Maliki Yaumiddin. Sanesnya Ar-Rahmanir Rahim hartosna Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Catat Bu, kasih Allah dan sayang Allah itu berbeda. Sok pangaosan abdi mah Bu kudu seueur nyatet. Da ieu mah makalah mangke mah dibaca we di bumi. Ya Bu, sok nu kadu catatan Bu. Jadi kasih Allah dan sayang Allah itu berbeda. Bu, mending dikasih sama bapak atau disayang sama bapak? Disayang. Nah, disayang amung dikasih, bisa jadi dikasih emas ku bapak teh kumaha? Nah Bu catat, kasih Allah dan sayang Allah itu berbeda. Makanya Ar-Rahmanir Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kasih Allah itu untuk seluruh makhluknya. Jadi sadayana makhluk Allah itu mendapatkan kasih Allah, tapi tidak seluruh makhluk Allah mendapatkan sayangnya Allah. Kahartos tidinya Bu tos kabayang, kasih jeung sayang itu berbeda. Termasuk manusia. Manusia ada yang taat, ada yang maksiat, ada yang soleh, ada yang salah, ada yang beriman, ada yang tidak beriman. Semuanya mendapatkan kasih sanes kasih sayang, kasih Allah. Tetapi tidak semua manusia itu mendapatkan sayang Allah. Jadi Bu, kasih Allah semuanya dapat. Mau yang beriman, mau yang tidak, mau yang maksiat, mau yang taat, semuanya dapat kasih Allah. Tapi tidak semua menyebabkan sayangnya Allah. Contoh, tinggal Bu, contoh anu maling. Eta nu maling jag-jag sehat, menang artos, menang barang sae, cik eta teh ti saha? Ti Allah. Nya eta teh menang kasih Allah. Karena jag-jag sehat, tos teh nyandak artos tuh dapat rezeki, terus teh kanyahoan teu digebugan, tah eta teh kasih Allah. Ka hartos anu maksiat oge menang kasih Allah.
nya cacagan urang nu ahli pangajian anu sok ka masjid tapi tara boga duit. Ari nu maling mah nya menang sagala, menang ieu jag-jag sehat. Nah ari nu pangajian panyakit aya, masalah aya, ujian aya. Tah ini Bu, ternyata semua itu bisa mendapatkan kasih Allah, tapi tidak semua mendapatkan sayang Allah. Sayang Allah itu adalah di akhirat. Tah eta bentenna Bu. Jadi engken orang yang tidak beriman meskipun barareunghar, sarehat, paranjang umur, tapi engke di akhiratna moal meunang sayang Allah. Urang meskipun teu boga duitnya, meskipun sok ka pengajian beda ti batur, tapi catat nanti di akhirat kita mendapatkan sayang Allah. Kahartos aya nama Bu nya Ar-Rahmanir Rahimnya. Tuh eta teh Ar-Rahmanir Rahim encan Maliki Yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapi moal diterangkeun ayeuna eta mah spoiler. Ar-Rahmanir Rahim ameh naon sim kuring ngadugieun kieu, ameh nalika urang salat khusyuk. Jadi orang yang khusyuk dalam salat adalah orang yang tahu ilmunya. Hayang khusyuk salat mah lain training Bu. Aya training salat ngayakeun sanes. Jadi hoyong khusyuk salat ku ilmu sakit. Jadi begitu takbir Allahu Akbar, anu kaemut sanes hutang, anu kaemut sanes gantungan kunci. Tapi begitu takbir Allahu Akbar, Allah Maha Besar, minimal hartos karena kehartosan Al-Fatihah eta menambah khusyuan kita. Jadi khusyuk mah lain uah-uih Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah teu khusyuk karena tidak ada ilmunya. Kalau ada ilmunya langsung connect kepada Allah. Inilah yang dimaksud bagaimana orang agar khusyuk dalam sholatnya, tambah ilmuna. Kita yang punya. Jadi tong ayana tong daftar bising aya gitu di daerah Tubagus Ismail training sholat. Bilih gitu sholat khusyuk maku ilmu sakitu ibu. Ibu sering ngaji, sering ngakaji pikih sholat, ibu insya Allah urang bakal khusyuk dina sholat. Nah ini salah satu mengapa saya menyebutkan dalam Al-Fatihah, karena sholat tidak sah tanpa Al-Fatihah. Salah satunya Ar-Rahmanir Rahim. Begitu takbir membaca Al-Fatihah, Ar-Rahmanir Rahim, langsung kabayang teh, aduh nikmat Allah di dunia jeung akhirat ke urang meunang. Tuh nikmat khusyuk salatna. Ar-Rahmanir Rahim, cicilan di ditu. Tahu kan benten, karena apa? Karena ilmunya tidak ada. Nah itu ibu-ibu semuanya, bahkan ada satu kasus ini, jadi ada satu cerita nyata Bu. Jadi ada seorang perempuan yang terkena dampak broken home. Itu antara bapak dan ibunya itu sering guntreng, isuk-isuk, siang, sonten, dugi kawengina eta terus we gelut bapak jeung ibunya. Makanya hati-hati Bu, hati-hati kalau sedang marah-marahan dengan bapak dan ibu. Itu dampaknya bukan hanya kepada bapak dan ibu, tapi dampaknya akan kepada anak. Si anak stres eta ngadangu bapana ngajorowok, indungna ngajorowok, stres. Begitu cerai, anaknya terlantarkan. Anak perempuan ini bingung Bu mau kemana, karena bapaknya terus dengan ibunya bertengkar. Ini dampak yang luar biasa. Hati-hati tong loba heureuy, tong loba gelut jeung bapak teh. Bilih naon Bu, dampakna sanes kunaon karunya ka murang kali urang sadayana. Nah, si perempuan ini Bu luar biasa. Dia mencari jati dirinya. Dia kebingungan bagaimana ia hidup. Lalu dia mencari pekerjaan, terus mencari pekerjaan. Hasilnya ia mendapatkan pekerjaan di klub malam. Nah ini Bu, hati-hatinya tuh. Begitu cerai bapak dan ibu, sisa anak perempuan. Anak perempuan ini bekerja di satu klub malam. Namina naon da teu apal abdi oge klub malam we terangna teh. Jadi si anak perempuan ini jadi penyanyi dan penghibur para lelaki gitu Bu. Bahaya ini, efek dari broken home langsung gitu. Ya, kebingungan mencari dana hidup, akhirnya si perempuan tersebut nyari pekerjaan dan dia mendapatkan sebagai penyanyi dan juga penari di klub malam. Ya, itu terus ia lakukan si anak perempuan itu sampai 2 tahun Bu, sampai 2 tahun jadi penyanyi di klub malam. Akhirnya ada satu momen yang luar biasa yang harus kita petik hikmahnya Bu. Begitu mau diundang untuk menyanyi di satu klub malam, si anak perempuan ini pergi atau berhenti di sebuah hotel.
Bu, lamun cek urang mah ayeuna ustad tebih-tebih gitunya diampihan heula di bumi gitunya, diampihan heula di dieu tuh anu nyanyi di diskotik mah di hotel. Ari ustad menih di nya ari ustad terkadang disimpen di luar di mana wae tuh batur mah Bu penyanyi anu maksiat wae disimpenna luar biasa di hotel, di apartemen, di sayogian sagala tah eta anu maksiat wae dibahagiakeun. Tapi nah ieu urang anu saloleh nih hesenya erek ngalakukan kebaikan teh. Nah Bu, begitu anak perempuan itu disimpan di satu hotel, ternyata anak perempuan itu ngaca. Ari ngaca teh naon bahasa Indonesiana? Bercermin di leta terang. Jadi bercermin, jadi dandan heula Bu. Saacan bade dandan, bade nyanyi, bade nari kudu dandan heula. Begitu dandan dia berpikir seperti ini Bu, luar biasa. Ketika saya maksiat saja diberikan rizki oleh Allah, apalagi kalau kita taat kepada Allah. Kartos anak perempuan itu 2 tahun mendapatkan rizki dari hasil klub malam ya, jag-jag sehat artos menang. Begitu nyanyi golosor bara juta, golosor bara juta, dia berpikir saat bercermin, Allah saja ketika orang maksiat dia diberi rizki, apalagi orang yang taat dan soleh. Didinya keneh Bu, anak perempuan itu kabur pakai hijab, dia tidak jadi untuk konser. Luar biasa, ini ketukan hati. Mengapa saya sampaikan? Itulah kasih Allah sebelumnya, dan saat ia tersadar, itulah sayang Allah. Ya Bu nya, kahartos ayeuna Bu. Jadi sayang Allah orientasinya akhirat. Lihat anak perempuan tadi, aduh alhamdulillah menang artos meskipun dina ranah maksiat. Beliau berpikir, apalagi kalau orang taat pasti Bu dijamin ku Allah rizkina. Ya, matakan ulah kabitaan. Ayeuna nu lain pangajian, anu ahli pangajian nah cenah teu baroga duit wae, tapi nu tara ngaji, nu tara salat, nu tara ka masjid nah barareunghar wae. Ulah kabitaan Bu, urang mah orientasina akhirat, mudah-mudahan rizki sadana ka urang berlimpah sakitu. Karena itu sayangnya Allah tidak tahu kapan akan kita dapatkan. Jadi itu Bu, Ar-Rahmanir Rahim. Tah eta catatan Ibu kangge bebekeleun nya. Jadi prolog ti simkuring engke kudu salatna khusyuk minimal pas ngaoskeun Ar-Rahmanir Rahim. Keun bae bismillah alhamdulillah mah eta we heula artina we heula. Tapi begitu Ar-Rahman tos kabayang, aduh nikmat dunia jeung akhirat luar biasa. Makanya buka Bu surat Ar-Rahman. Itu rata-rata kenikmatan yang ada di dunia. Ya, surat Ar-Rahman sok gerak. Engke di bumi tong ayeuna. Oh, atos di awas. Nya nembe di awas ngan hartos terang. Nya tah tinggal kita di dunia kumaha kenikmatan di dunia tuh eta teh kasih Allah Ar-Rahman, tapi Ar-Rahim nanti kasih sayang Allah di akhirat. Begitu ibu-ibu semuanya, kita mulai saja ya ke makalah penyesalan manusia setelah meninggal. Tiasa ngangge curat-coret punya di pangkerna atau di pangkerna ieu tiasa kosong. Kumargi simkuring nembe tos dicarioskeun seueur curat-coret sareng abdi mah nya. Ieu mah gampil tinggal diaos di bumi. Nah Bu, sebelum kita membacakan seperti ini, ada satu yang menarik. Ada satu nasihat atau ada 3 nasihat yang Nabi sampaikan tentang mati. Ya, jadi ada 3 nasihat yang Nabi sampaikan kepada umatnya untuk menjadi sebuah pesan dan bekal kita tentang kematian. Yang pertama Bu, pesan Nabi tentang mati. Yang pertama, jangan takut mati. Kartos, jangan takut mati. Jadi jalmi teh ulah nepi ka stres jeung depresi ku maut. Nya ayeuna wah nalika aya nu maut gebeg, nalika aya nu maut kapikiran, nalika aya nu maut wah nepi ka depresi teu ka mana-mana, teu bisa ka masjid, teu bisa pangajian naon sieun maut. Tapi luar biasa Nabi mengatakan, jangan takut mati, tapi takutlah kepada kehidupan setelah kematian. Nah, Nabi nyebatkeun jangan takut mati. Nah Nabi jangan takut mati, karena mati itu pasti. Bade di alim-alim maut, bade dipikasieun maut. Jadi mending sieun heula, mending bingah heula. Tuh mending bingah Bu, makana husnul khotimah teh orang anu bingah saacan maut daripada ripuh mikiran maut. Nya erek anu sieun, arek anu teu sieun, tungtung nama mah
maut gitunya. Matakan luar biasa, Nabi luar biasa mengatakan jangan takut mati karena mati itu pasti. Arek disieun-sieunnan maut, rek teu disieun-sieunnan maut. Makanya manusia itu berada di 3 fase, Bu. Yang pertama yaitu fase dahulu, yang kedua masa sekarang, dan yang ketiga adalah masa yang akan datang. Nah, orang kalau tenggelam dalam masa lalu itu disebutnya kesedihan. Ya. Kalau orang tenggelam dalam masa lalu itu disebutnya kesedihan. Tapi kalau orang overthinking, bahasa ayeuna mah bunya overthinking, terlalu memikirkan masa depan, itu namanya ketakutan dan kecemasan. Jadi beda, Bu, aya sedih, aya takut dan cemas. Orang yang sedih yaitu orang yang tenggelam di masa lalu. Tapi kalau orang yang takut adalah orang yang terlalu memikirkan masa depan. Makanya maut makan masa depan, Bu, tong loba di pikiran. Matakan lieur ka urang. Lamun maut di pikiran lieur ka urang. Nah, karena itu masa depan kita tidak ada yang tahu. Ya. Orang yang takut mati adalah orang yang menarik masa depannya ke masa sekarang. Kartos, Bu. Kan acan maut lagi ku urang dikenyang-kenyang masa depan teh mikiran maut. Ya, jadi orang yang takut mati adalah orang yang menarik masa depan ke masa sekarang. Dan orang yang banyak bersedih adalah orang yang tenggelam di masa lalu. Aduh kaduhung ibu naha teu ngaji ti baheula. Kan kitu. Aduh ibu kaduhung naha teu salat ti baheula. Aduh ibu naha kaduhung teu pas beunghar sodaqoh teh ari ayeuna teu boga duit teu bisa sodaqoh. Tah itu namanya kesedihan. Mengapa kesedihan, Bu? Karena tenggelam dalam masa lalu. Tapi dalam Islam harus fokus di mana? Di masa yang sekarang. Makanya orang yang takut mati ada 2. Ada orang yang takut mati positif, ada yang orang takut matinya negatif. Nah, ini Bu harus diperhatikan. Jadi ada yang positif, ada yang negatif. Jadi sanes kopi dua ya ayeuna mah. Sieun maot ge aya nu positif, aya nu negatif. Nya, orang yang takut mati positifnya apa? Dia segera di hari sekarang beramal. Itu positif. Ya, apa sieun maut? Oh, gerah we pangajian, gerah sedekah, gerah salat. Tah itu orang yang takut mati positif. Tapi orang yang takut mati negatif terus di pikiran tidak berbuah amal, itu yang negatif. Jadi hayo we murungkut di kamar sieun maot, hayo we di emutan sieun maot, tah eta teh negatif. Tapi lamun ibu takut matinya positif, ayeuna pergi ke pengajian, sholat malam, sodakoh, itu takut mati yang positif. Ya, Bapak Ibu, ibu-ibu semuanya. Jadi itu ya, takut mati ada yang positif, ada yang negatif. Maka kita harus takut mati jangan yang negatif tapi yang ari Covid hoyong nu negatif positif. Ayeuna cenah geus eureun Covid. Ya, geus eureun, geus teu paduli mana positif mana nu negatif kan gitu. Ya. Nah, ini harus yang menjadi fokuskan, Bu. Tidak apa-apa karena apa? Sudah ditentukan setiap makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ibu-ibu semuanya. Jadi pesan yang pertama yang Nabi sampaikan apa? Jangan takut mati. Siapa orang yang takut mati? Contohan ku abdi, Bu, salah sahijina Fir'aun. Fir'aun teh jalmi anu sieun maut. Nya, saha Fir'aun teh, Bu? Tatanggi sanes. Fir'aun saha, Bu? Pemimpin yang paling zolim. Jadi pemimpin moal aya nu paling zolim iwal ti Fir'aun. Lamun ayeuna sagoreng-gorengna pamimpin, sagoreng-gorengna presiden moal siga Fir'aun sakitu we. Nya, Fir'aun orang yang paling zolim, pemimpin yang paling zolim di dunia dan bahkan di makhluk muka bumi ini. Bu, Fir'aun mengapa takut mati? 1, Fir'aun membuat undang-undang agar setiap anak bayi laki-laki yang lahir untuk dibunuh. Kabayang ibu-ibu nu nuju hamil zaman Fir'aun kumaha, Bu?
Nya ibu lah menuju hamil zaman Firaun kabayang deg-degan, aduh ieu teh pameget atau istri moal di USG moal nya moal di USG kabayang deg-degan asa kumaha eta di zaman Firaun. Orang yang sedang atau perempuan yang sedang hamil eta tos ditingalikeun Bu, dicirian di bumina zaman Firaun. Ari ayeuna Bu undang-undang aya teh nu kos kitu teu aya, mata kan luar biasa. Moal aya pamimpin anu pangdolim-dolimna selain Firaun. Alhamdulillah urang bisa ngaji ngariung kieu ge, alhamdulillah berkat pemimpin urang masih ngijinaan. Matakan ari geuleuh tong geuleuh teuing ka pemimpin teh. Buktina urang bisa ngaji keneh alhamdulillah gitu. Kapungkur mah tingali dugi ka orok anu bade lahir, begitu anaknya bayi laki-laki ia akan dibunuh. Karena apa? Ia takut mati Firaun. Kalau anak bayi laki-laki ini lahir tumbuh dewasa, ia akan membunuh kerajaan dan juga jabatannya. Karena dulu Bu, kerajaan akan diganti kalau rajanya wafat. Ya. Jadi raja itu akan diganti kalau rajanya wafat. Makanya Firaun takut mati. Mengapa? Karena itu. Sampai membuat undang-undang yang luar biasa. Yang kedua, mengapa Firaun takut mati? Firaun selalu dikelilingi oleh ribuan pasukannya. Teu kaop ka ditu bring ka dieu, teu kaop Firaun ka dieu bring ka dieu. Kitu Bu, Firaun mah kenapa? Karena takut ada orang yang membunuhnya. Tuh. Jadi Firaun mah sieun maot, jeung sieun ku istri dua Firaun mah. Jadi Firaun mah dua sieuna, hiji sieun maot, nu kadua sieun ku istri. Ya. Kan Asiyah istrina Bu. Begitu mendapatkan Musa ya di sungai, diambil, disuruh dibunuh, tidak boleh kata istrinya tuh. Jadi tika pungkur suami takut istri tetos aya. Saha Firaun. Ya, jadi suami takut istri tos aya di kapungkur desa Firaun Bu. Nah itu Bu, orang yang pertama yaitu Firaun, orang yang takut mati. Yang kedua, orang yang takut mati siapa? Yaitu Abu Lahab. Abu Lahab saha Bu? Ari bentena jeung Abu Jahal naon? Aya Abu Lahab, ayu Jahal. Urang sok pahili. Ari dina Quran surat naon? Sanes Abu Janda di Quran mah nya Abu Lahab. Ya, di dalam Al-Qur'an itu Abu Lahab bukan Abu Jahal. Karena Abu Jahal dan Abu Lahab itu berbeda orangnya Bu. Lain sami kade. Ari Abu Lahab mah paman Nabi, anakna kakek Nabi. Itu Abu Lahab. Ari Abu Jahal mah beda kubu, beda suku, beda kabilah. Namanya sering disebut Abul Hakam. Itu Abu Jahal. Ari Abu Lahab mah Bu namina nyaeta Abul Uzza bin Abdul Muttalib. Eta nami Abu Lahab. Bu, Abu Lahab teh sanes poyokan. Kadenya Abu Lahab teh sanes poyokan nya. Tapi Abu Lahab itu sudah jadi gelar sifat bagi Abu Lahab itu sendiri. Abu Lahab teh hartosna orang yang suka bergejolak api. Ya. Jadi naha Abu Lahab disebut Abu Lahab, pedah mukana teh ciga gejolak api gede ambek gitu. Makana nu mun aya bapak-bapak gede ambek eta teh lain kitu Bu. Eta teh ciga Abu Lahab, lain Abu Lahab, siga Abu Lahab. Mengapa? Karena Abu Lahab disebut Lahab karena bergejolak api, karena orangnya suka marah-marah. Istri Abu Lahab sabu di dia aya oh teraya. Di dalam surat Al-Lahab istri Abu Lahab disebutnya siapa Bu? Siapa? Pembawa kayu bakar. Ya, kenapa istri Abu Lahab disebut pembawa kayu bakar? Karena sok manas-manaskeun tatangga. Matakan kade tong sok manas-manaskeun tatangga Bu, bilih ciga istri Abu Lahab. Begitu Nabi dakwah ulah kitu, Nabi mah kieu kasaha ka tatanggana, eta istri Abu Lahab. Jadi pada melan istri Abu Lahab mah manas-manaskeun tatangga. Matakan kade di dia bilih aya sifat ciga istri Abu Lahab, teu kaok aya masalah tatangga sok diomong-omongkeun. Ulah eta teh ciga istri Abu Lahab. Ngan moal di dieu mah moal meureun. Ya kitu.
Makanya luar biasa, dari segi penamaannya saja itu sudah ada makna-makna tertentu, Bu. Itulah Abu Lahab. Mengapa Abu Lahab saya sebut sebagai orang yang takut mati? Karena begitu perang Badar Abu Lahab tidak mau ikut. Nah, Abu Lahab mah, Bu, begitu ditawisan perang Badar manggawe diwakilkeun kitu. Kumargi naon sieun kabunuh. Eta Abu Lahab. Ari Abu Jahal mah terus berperang. Abu Lahab mah wani ngomong teu wani aksi. Nah kitu. Makana nah disebut dalam Al-Quran Abu Lahab dah luar biasa dolim dan dosanya itu sangat besar. Ongkoh moyokan Nabi, ongkoh hoyong merangan Nabi, begitu perang Badar teu datang. Sok kitunya cacagan ibu-ibu ge aya gitu sok ngajakan ngaji bari manehna eueuh. Kan gitu. Tak gitu Abu Lahab ayo perang, wah Nabi ini musyrik, Nabi ini syirik, Nabi itu luar biasa. Tetapi begitu prakna perang Abu Lahab teu datang. Nah, pelajarannya apa, Bu? Ini Abu Lahab takut mati. Padahal orang mati tidak disebabkan oleh perang. Begitu setelah perang Badar, Abu Lahab terkena penyakit kulit, Bu. Abu Lahab ari ayeuna naon namina penyakit kulit? Kurap rorombeheun tasane senu kitu ciga kusta deui, Bu. Parah penyakit kulitna parah, Bu. Jadi Abu Lahab begitu beres perang Badar semua kalah orang-orang musyrik, Abu Lahab terkena penyakit kulit, didinya repot Abu Lahab. Begitu repot ternyata dia tidak kuat menahan rasa sakitnya, akhirnya maut. Tuh kan maut mah teu nungguan perang. Kan gitu. Abu Lahab anu teu miluan perang maut gitu kan. Nah, ini luar biasa. Makanya mengapa saya sebut Abu Lahab takut mati, karena Abu Lahab enggan untuk mengikuti perang. Padahal sebetulnya mati bukan untuk perang saja, akan tetapi mati di mana dan kapanpun bisa terjadi. Buktina Abu Lahab. Itu, Bu. Jadi pesan yang pertama apa? Jangan takut mati. Siap? Toh siap can, Bu? Ya. Tuh, teu acan, teu sawios. Terus, Bu, anu kadua, pesan Nabi terkait dengan kematian yaitu jangan meminta untuk mati. Ya, anu kahiji ulah sieun maut, anu kadua ulah nyungkeun ka Allah meh gancang maut. Kartos. Ya, ayat 2, anu kahiji ulah sieun maut, anu kadua ulah meminta untuk mati. Ya, makanya orang yang meminta mati, Bu, ada doanya. Ya, doanya seperti ini, Bu. Ya Allah, kalau misalkan dengan hidupku ini baik agamaku, maka hidupkanlah aku. Tapi kalau dengan ini matiku lebih baik, maka matikanlah aku. Eta teh doa diangge keur sakarat. Ari nuju nyaase mah ulah. Ibu nuju nyaase kieu, ya Allah, cing dicabut nyawa urang ulah nya. Mengapa? Karena ini pesan Nabi, jangan meminta untuk mati karena mati sudah ditentukan. Doa itu digunakan ketika kita sudah koma, sudah sakarat, karek teu sawios ngadoa eta. Ari ayeuna nuju jagjag, nuju nyarase, ulah nyungkeun maut ka Allah, entos we nyungkeun sehat, rizki anu lancar, panjang yiswa kitu kan nikmat ka urangna. Nya, batakan, Bu, seberat apapun masalah, seberat apapun musibah, baik itu hutang, penyakit dan lain sebagainya, jangan meminta untuk mati. Ya. Jadi seberat apapun masalah dalam hidup, aduh cenah ustad suami abdi teh kieu, aduh ibu murang kalih teh kieu, Bu, seberat apapun masalah jangan meminta untuk mati kepada Allah. Itu, Bu, yang kedua ya. Jadi yang pertama apa? Kedua, meminta mati saja tidak boleh, apalagi mendoakan orang mati tidak boleh. Kade ngadoakeun batur maut ulah, tatangga pika sebeleun, ya Allah cing maut. Ulah kita teh punya mendoakan orang cepat mati tidak boleh. Makanya seberat apapun ujian dari tetangga, seberat apapun masalah dalam keluarga, jangan mendoakan orang itu mati.
Ya, jangan mendoakan orang mati. Satu, jangan meminta mati. Yang kedua, jangan mendoakan orang yang mati. Dan yang ketiga, jangan membuat sesuatu yang akan menyebabkan kematian. Anu nyebabkan kematian naon, Bu? Anu pimaot teh naon? Anu pimaot teh naon? Bunuh diri. Ya. Jadi tekengeng dalam Islam bunuh diri. Nya kamari di daerah Simkuring aya anu kalilit hutang, tukang baso. Tukang baso kalilit hutang. Begitu digedor di bumina nuju gantung diri. Gitu, Bu. Ya. Makanya mah sanes bunuh diri cenah. Da bunuh diri mah sanes takdir Allah. Jadi nu mana nu bener? Takdir atau bukan takdir? Nah, ini luar biasa, Bu. Tong boro-boro di ibu-ibu ayeuna pangajian ribut di kalangan ulama wae kan ieu ribut perdebatan. Makana tong aneh mun ku abdi ditaros ari bunuh diri takdir bukan. Tong bujeng-bujeng ibu-ibu gitu, para ulama wae berbeda pendapat. Makana wajar mun ceuk ieu takdir, mun ceuk ieu sanes wajar, Bu. Saya ambil satu pendapat bahwasannya bunuh diri itu bukan takdir Allah, tapi matinya itulah takdir Allah. Bunuh diri prosesnya yang menyebabkan dia masuk pada takdir Allah. Makanya ada satu hadis, Bu, yang menyebutkan bahwasannya orang yang bunuh diri adalah orang yang menyegerakan takdir Allah. Padahal tekuru bunuh diri dah maut gitu. Ya. Makan tekuru bunuh diri dah kayak maut. Nah, gitu, Bu. Makanya inilah jangan sampai kita meminta untuk mati, jangan mendoakan orang yang mati, dan jangan melakukan tindakan-tindakan yang akan menyebabkan kematian. Makanya orang yang nodong-nodong pistol itu gak boleh dalam Islam. Ya. Bilih aya nu kikituan pistol, da moal, ieu mah moal. Nyaho ka tembak. Kan gitu. Hati-hati, itu tidak boleh. Dalam ilmu usul fikih itu disebutnya sazuz zariyah, tindakan preventif. Jadi orang menodong pisau gak boleh itu, Bu. Anak-anak, ibu-ibu nyekel pisau teh kararieu ulah. Karena apa? Takut nanti ada yang terkena dampaknya. Begitu pula orang yang bunuh diri ciga anu kekebutan di jalan. Nya, teu naon da takdir Allah ngebut, ngelewatan lalu lintas dan sebagainya. Dan itu pola pikir yang salah, Bu, ya. Jadi bunuh diri adalah proses, merupakan bentuk tindakan manusia yang menyegerakan takdir Allah. Itu, Bu. Jadi pesan Nabi yang pertama jangan takut mati, yang kedua jangan meminta untuk mati, dan yang terakhir pesan Nabi yaitu tentang kematian, jangan lupakan mati. Bu, nu tadi orang tos bingah ulah sieun mautnya. Kade ulah sieun maut, nu kadua ulah nyungkeun maut, anu katilu ulah poho maut. Bilih jong-jong teuing gitu, Bu. Makanya silahkan ibu mencintai keluarga, silahkan ibu mencintai anak-anak ibu, silahkan ibu mencintai harta dan jabatan. Akan tetapi pada saatnya akan meninggal atau ditinggalkan. Bu, mending meninggal di payun atau ditinggal? Mending meninggalkan atau ditinggalkan? Lebih sakit mana orang yang meninggalkan atau yang ditinggalkan oleh kekasihnya? Bu, matakan aya ibu-ibu nu naros ka bapak-bapak, Pak, kumahanya lamun ibu maut, cek bapak tehnya mangga, ibu we heula. Bu, ini luar biasa. Makanya jangan lupakan mati. Tidak apa-apa kita ngobrol dengan bapak kita. Pak, lamun misalkan ibu maut kieu. Mun bapak-bapak nyarios ka ibu, Bu, lamun bapak maut kieu. Kan gitu, Bu nya. Tidak apa-apa itu untuk mengingatkan kematian. Karena meskipun diingat-ingat, ingat ajal itu sudah ditentukan oleh Allah. Bu, ini nih, Bu, luar biasa. Usia dan umur itu berbeda. Ya. Usia dan umur itu berbeda. Usia itu dalam bahasa Jawa disebutnya yuswa. Punya ibu sok naros, abdi naros ka ibu yuswana sabaraha? Ya, sabaraha, Bu, yuswa ina? Alima usar isin. Nah itu, Bu, usia itu dari bahasa Jawa atau Sanskerta itu yuswa, ya. Yuswa. Kalau dalam bahasa Arab itu namanya ajalun. Nah, makanya ada dalam Al-Qur'an walikulli umatin
Ajalun, setiap umat itu sudah ditentukan usianya, bukan umurnya. Ari umur nama kuma urang. Ari umur teh tina bahasa Arabna al-umru, padanana al-ma'mur. Jadi makmur, jadi umur teh anu ngamakmurkeun usia urang. Nah, kata Bu, makmun masjid makmur cirina naon? Nu loba nu salat, loba pangajian, eta teh masjidna makmur. Makanya hirup urang ameh makmur kudu kumaha? Loba amal soleh. Makanya orang dengan usia, dengan umurnya itu seperti manusia dengan dompetnya. Nah, ini Bu, usia dan umur manusia itu seperti dompet dan isina. Satu Bu, dompet teh aya nu mahal eueuh isian. Ya, dompetna teh mahal, import. Ya, di luar negeri ieu mah mahal, begitu dicek eueuh isian. Tah eta teh ciga orang yang panjang usianya tapi kosong umurnya. Jadi orang ada yang lebih usianya 60, 70, 80 tahun tapi tara ka masjid. Tara milu pangajian, itu orang yang usianya panjang tapi umurnya Yang kedua Bu, ada yang dompetnya murah, dompetna lesek tapi isina kandel. Mending mana Bu? Mending dompet alus eueuh isian, dompet goreng aya isian. Nu penting mah loba duit. Ya. Nah, ini Bu, yang kedua ada dompet yang lecek, dompet yang murah tapi isinya banyak, yaitu orang yang usianya pendek tapi umurnya panjang. Lihat Bu, Imam Nawawi umurnya cuma 40 tahun. Tapi sampai sekarang kitab-kitabnya, karya-karyanya, kesolehan-kesolehannya bisa dirasakan oleh kita semua. Itulah orang yang usianya pendek tapi umur kepanjangan atau umurnya juga panjang. Dan yang ketiga ada yang dompetnya lesek, dompetna murah, dompetna butut, eueuh isi. Tah eta teh ciga dompet abi gitu Bu. Ya jujur. Nah, ini adalah orang yang usianya pendek, umurnya pendek. Saha para pemuda dan juga pemudi. Orang yang menanti-nanti amal soleh, engkewe diajar agama mah tos kolot. Engkewe ka masjid mah lamun urang tos kolot. Engkewe miru pangajian mah tos kolot, tinggal di dieu aya pemudina teh Bu. Tuh, ieu PR kangge ibu-ibu, bilih dompet na lesek eusina eueuhan matakan kenyangan Bu. Pemudi-pemudi di dieu teh ya ame rajin ka masjid, rajin ka pangajian. Dan yang terakhir ada yang dompetnya mahal, isinya juga kan. Nah, ieu mah angan-angan urang hayangna teh alus kandel, yaitu orang yang usianya panjang dan umur kesolehannya panjang. Mudah-mudahan urang sadayana dipasian yuswa panjang sareng umur kesolehan anu panjang. Amin ya robbal alamin. Gitu Bu, teh sawios ngadoa ka Allah mudah-mudahan usia urang panjang jeung usia atau umur kesolehan panjang. Jadi itu Bu, pesan Nabi tentang kematian. Ulangi deui sakali deui nu kahiji naon? Kulan jangan takut. Yang kedua, jangan meminta untuk mati, jangan mendoakan orang mati, dan jangan melakukan tindakan yang menyebab kematian. Dan yang ketiga adalah tuh tos bedanya. Cek iya jangan membuat sesuatu yang menyebabkan kematian. Cek ibu jangan lupakan mati. Nu bener nu mana? Nu penting eta we Ustaz, nu dicaraosin ku Ustaz. Nah, Bu, itu yang nomor 2, melakukan tindakan yang akan menyebabkan kematian itu nomor 2. Pesan Nabi yang ketiga adalah jangan lupakan mati. Nah, itu ibu-ibu sadayana, jadi pesan Nabi tentang kematian yang ini harus terus kita gali dan harus kita pahami. Karena apa? Bising jalmi teh teu sieun maot, jalmi teh henteu meminta mati, tapi jalmi tungtungna hilap kana mati. Nah, ayeuna ibu-ibu sadayana urang lebat kana makalahna. Tinggal Bu, tina judulna. Judulna teh penyesalan manusia setelah meninggal atau mati.
Bu abdi bade naros ari penyesalan di awal di akhir. Ari di awal naon namina? Kan lieur deui nya Bu. Tos tong diemutan. Jadi penyesalan itu pasti datangnya di akhir. Lamun di awal mah eta mah biasana daftar. Nya lamun pendaftaran di awal, nya lamun penyesalan di akhir. Makanya moal aya jalmi nu nyesel di awal. Pasti jalmi mah nu nyeselna di akhir. Aduh kapungkur kaduhung teh ieu. Nah, eta penyesalan. Nya sanes daftar abi bade ieu tah eta mah daftar. Coba Ibu tinggal Bu atau ayat nu kahiji penyesalan manusia setelah meninggal, surat Al-Mu'minun ayat 99 sampai 100. Dina kalimat la'alli a'malu sholihan fima taroktu kalla. Jadi satu, penyesalan manusia setelah meninggal yaitu adalah ya Tuhanku, kembalikan aku ke dunia agar aku dapat beramal soleh. Taeta Bu. Jadi ayeuna nu anu tos maraot, anu teu kaburu beramal soleh, menyesal hoyong uwih deui ngan hiji naon? Hoyong beramal soleh. Catat, amal soleh dengan amal baik itu berbeda. Nah, iya Bu, Kade. Jadi tidak setiap amal baik itu akan soleh. Tapi amal yang soleh itu sudah pasti amal yang baik Bu. Ya, contoh ku abdi diterangkeun Bu. Ayeuna anu nutupan koruptor, anu nutupan kesalahan koruptor, eta teh amal baik Bu jeung manehna, tapi bukan amal soleh. Ya, ada seorang pelacur yang dikejar-kejar oleh polisi atau petugas pengaman, lalu aya tatangga mukakeun pantona ka dieu lebet meh teu katangkap. Eta teh amal baik, tapi itu bukan amal yang soleh. Yang disesali mayit pada saat sudah meninggal adalah amal soleh, bukan amal baik. Ya, amal baik mah kumaha manusia. Makanya punten orang yang tidak beriman, meskipun dia sering beramal yang baik, itu bukan amal yang soleh, baru amal baik. Makanya Ibu di dalam Al-Quran kalimat iman dengan amal soleh disatukan. Contohnya di Quran surah Al-Asr, wal as innal insana lafi khus illal ladzina amanu wa amilus solihah. Iman dan amal soleh itu bergandengan. Artinya moal aya amal soleh iwalti iman ka Allah. Makanya untuk mengukur ini amal soleh atau amal baik menurut kita atau menurut Allah. Kalau ingin meniru atau menilai ini amal soleh dan ini amal baik, harus menurut kita atau menurut Allah? Menurut Allah, sanes menurut kita. Apakan tatanggi anu ngajaga pelacur teh teh amal baik cek urang mah. Tapi sahur Allah itu bukan amal yang baik. Karena apa? Tidak sesuai dengan ketentuan Allah. Nah itu Bu. Jadi penyesalan mayit setelah meninggal ingin dikembalikan ke dunia karena ingin beramal yang soleh yang sesuai dengan aturan Allah. Terus Bu, anu kadua tinggal surah Al-Munafikun ayat 10 sareng 11. Anu teu gaduh fotokopiana kewe uihna fotokopinya punya. Nah, tinggal ayat Al-Munafikun ayat 10 11. Ini tentang orang munafik yang ngahare-harekeun infak. Nah, kalimatnya Bu. Nah, kalimatnya yaitu adalah aku akan bersedekah dan aku termasuk orang yang soleh. Nah, itu Bu. Jadi penyesalan yang kedua, orang yang telah mati yaitu hayang sodakoh. Urang lamun aya kenceleng masjid, gera di asupan, gera di sakuan. So, mun aya kenceleng ngaliwat geus ngagebeg, hayang gera diasupkeun kana saku atau kana kenceleng? Nah, kudu kana
kudu kana kenceleng tong kana saku. Lamun geus maot aduh kaduhung pangajian keur basa itu teu ngasupkeun kana kenceleng. Nah ieu dalilna nya. Jadi orang yang menanti-nanti sedekah pada saat matinya aduh kaduhung hayang sedekah. Nah eta dalilna. Terus yang ketiga Bu, yang terakhir yaitu surah Ibrahim ayat ke-44, yaitu berikanlah Nabi Muhammad peringatan kepada manusia tentang hari azab datang kepada mereka. Lalu orang-orang zalim berkata, ya Tuhan kami, tangguhkanlah dan kembalikanlah kami ke dunia walaupun sebentar, niscaya kami akan mematuhi seruanmu dan akan mengikuti rasulmu. Jadi kapungkur ku Allah tos diutus rasul dihare-harekeun. Ciga ayeuna loba ustad diantepkeun nya kade Bu seueur ustad anu nasehat, ustad pabalatak, tapi teu dimanfaatkeun ku ibu untuk menggali ilmunya. Makanya ini nanti pada saat orang meninggal kaduhung ustad teh kakalah diantep. Nah gitu, lamun dahulu orang menyesalnya karena rasulnya diantep. Gitu. Ari ayeuna mah kan tos teu aya rasulna. Ayana pewaris para nabi yaitu para ulama, para ustad. Matakan mun aya ustad, mun aya ulama tong diarantep ku ibu-ibu, sok diajar ka ulama. Bilih engke urang tos maot kaduhung tertara milu pangajian. Ta eta ibu-ibu sadayana penyesalan manusia setelah meninggal. Yang pertama adalah ingin beramal soleh, yang kedua ingin berinfak, dan yang ketiga yaitu mentaati dan mengikuti Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Kesimpulanna aya dina halaman kadua Bu. Kesimpulanna dina kadua. Tinggal hadis riwayat Bukhari. Nah, iya kesimpulanna Bu. Langsung hartos nanya dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, beliau berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memegang pundakku seraya berkata. Nah ini Bu dalam ilmu belajar kepada anak ini bisa diterapkan. Jadi lamun erek mamatahan budak ulah jauh teuing tapi caketan bari canak pundakna nya tinggal nya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memegang pundak Ibnu Umar. Nah ari urang lamun mawatahan budak teh bari nyoh HP nya bari teu ngaliuk ngomong ka mana nya ningali ka mana ka budak teh. Nih ini Nabi luar biasa mengajarkan kalau ingin memberikan nasihat pegang pundaknya. Nah ini Ibnu Umar dipegang Bu ku Nabi teh kieu. Saur Nabi kumaha? Kun fid dunya ka'annaka gorib au ala abiris sabil. Jadilah kamu di dunia ini seperti orang asing dan seperti seorang yang musafir yang sedang berpergian. Bu lamun bade berpergian ka Pangandaran, ibu sok naon anu diemutan? Tah bekelna nyanakna sabrawai pakaiana sanguna dua ieu cekap tuh gitunya. Nah makanya Nabi luar biasa, jadilah kamu di dunia seperti orang asing dan seperti orang yang hendak berpergian, seueuran bekal. Nah lalu Ibnu Umar mengatakan yang dimaksud dengan hadis Nabi itu yaitu adalah jika engkau berada pada waktu sore maka jangan menunggu waktu pagi. Nah gitu Bu, lamun ayeuna urang diuju di waktu sore jangan menunggu waktu pagi. Engke di we pangajian mah isuk deui. Nah nugas gitu Bu. Nah terus dan jika engkau berada pada waktu pagi jangan menunggu hingga sore. Lamun urang nuju di waktu pagi ulah diengkekeun ka sore, sok we ayeuna pidamel. Lamun isuk-isuk bisa sedekah, sok we isuk-isuk ulah sore. Gitu Bu. Nah ini hadisnya. Terus manfaatkanlah masa sehatmu sebelum datang masa sakitmu, dan manfaatkanlah masa hidupmu sebelum datang matimu. Nah itulah kesimpulannya ibu-ibu semuanya. Mengapa saya mengambil dalil atau judul penyesalan manusia setelah meninggal? Karena orang suka menanti-nantikan waktunya.
Jakanya ibu pola pikirnya jangan engke deui we pagawean mah, tetapi pola pikirnya jika bisa dilakukan sekarang maka jangan menunggu nanti. Nah gitu Bu. Begitupun dalam beramal soleh, karena takutnya begitu kita nanti mati, semua amal soleh yang kita pikirkan, yang kita damba-dambakan, pada akhirnya nanti pada saat mati kita tidak bisa kembali. Itu mungkin ibu-ibu semuanya yang dapat disampaikan pada kesempatan kali ini. Hatur nuhun karena perhatosanana, mudah-mudahan ibu sadayana sarehat walafiat. Sakitu panginten nya Bu, sataacan ditutup pangintennya kumargi tadi ge salasna ku abdi tos didoakeun. Mudah-mudahan kahiji ibu urang sadayana panjang yuswa, panjang umurna. Anu kadua, mudah-mudahan ibu sareng urang sadayana digampilkeun sagala rupina. Anu kadieu nu katilu, mudah-mudahan murang kali urang saroleh sareng solehah. Sakitu panginten, Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.